はい、お待たせいたしました。ファイナルファンタジー14第66回プロデューサーレターライブをお送りしております。ここからパート3第3部をお送りしていきたいと思います。We are back here again, and then thank you very much for watching the Final Fantasy 14 letter from the producer live, number 66. Now we are entering the phase 3, final phase of today's program. 5時間はい。経過しましたが、 5 hours. さあ行きましょうか。はい。今日は第3部はですね、その他いくつか今日ご紹介しておきたいアップデートがありますので、ご紹介していきたいと思います。まずこちらです。ドン。First of all, HQ アイテムを削減いたします。we will be removing some HQ items. ですね、ではどういうことかというのをご説明していきますが、まず一部 HQ アイテムの排出を停止します。で、主にギャザラーの採取などで意図せず HQ 入手してカバンがとにかく圧迫されていくっていうことが多いので、HQ をごそっと減らそうと思います。So diving into what exactly that entails, basically certain items will no longer be obtainable as HQ, high quality. This is basically whenever you're gathering materials or whatnot, sometimes you unintentionally procure HQ items. And so that kind of puts a lot of pressure on inventory. So we wanted to kind of combat that inventory bloat. So we've just decided we would do away with some of the HQ items. ではまとめを作ってございますので、まず排出が停止される、HQ アイテムから見ていきましょう。ギャザラーが採取可能なアイテムからは全て HQ がなくなります。それから敵がドロップする素材も HQ がなくなります。で、トークンで交換できる素材もなし。で、その他、特定のコンテンツで獲得できるクラフターが制作できない素材に関しては、HQ が一切排出されなくなります。So we created summaries for this also. So first, we would like to go into items that will no longer be available as HQ. Basically, gathered items, enemy drops, materials that are exchanged using tokens, and non-craftable materials obtained from certain content. So stuff that crafters or disciples of the hand cannot create. で、HQ 自体は排出は止まるんですけど、削除はその皆さんが手元に持ってるものは削除はしないので、手元には残るんですけど、制作時の初期品質アップとか納品時ボーナスとかはもうなくなってしまうので、出品トレードする場合は品質を下げてですね NQ にしていただくようお願いいたします。So of course, with HQ items no longer being dropped, then that being said, whatever you already had on hand will remain. So let's see, you won't be able to, these items won't increase the crafting quality, nor will it provide bonuses whenever you deliver these items. On top of that, when you are going to be like selling these items, HQ items will no longer be able to be sold via the market board. So you would need to reduce the quality down to NQ in order to sell it. で、じゃあ排出停止されない HQ アイテムは何かというと、クラフターの皆さんが制作可能なアイテムっていうのは引き続き、ノーマルクオリティとハイクオリティっていうのが存在します。で、中間素材に関しても、同じです。あとは装備品、完成品ですね。はい。っていうのも HQ、NQ 残ります。Now, for items that will still be available as HQ are crafted items. So those will be available in both NQ and HQ. This also includes the intermediary materials.
gear, the crafted gear, of course, will be available as normal quality and high quality as well. まあとはいえじゃあそのどうなんのっていうところなんですけど、次言ってもらえますか？はいはい。こちら、クラフターの制作可能なアイテムと中間素材、それから装備品っていうのは 6.0 以降もそのまま変わりません。So for the items that are still going to be available, the functionality will remain unchanged even after the release of Endwalker. そしてですね、続いてこれによってですね HQ がなくなることで最終に関わるギャザラーの能力とかどうなんのっていうのを全部見直しをしてます。で主にこれらは、取れる個数に影響を与えるものに全部変更しています。So actions and attributes that affected HQ yields when gathering will be adjusted, primarily changed to affect item yield. なので、装備を整えていくと1回で取れる個数が増えるっていうことですね。So in other words, before you would, some of the abilities and actions would allow for you to gather HQ materials, but with this update, those abilities have been adjusted so that whenever you go in with the proper sort of preparation and gear, it will affect the number or the quantity you're able to sort of gather. で、漁師に関しては HQ じゃない別のパラメータを用意します。はい。And for fishers, there will be a different sort of parameter that's not HQ. やっぱね、釣った魚がね、大きい小さいっていうところは釣りのね、一つのポイントでもあったりするので、はい。Of course, with fishers, the size of the catch definitely affects what you gather. So that's definitely being kept in consideration. で、これらによってですね、条件達成時に HQ の条件があったりするクエストとか攻略手帳とかアチーブメントは全て見直しを、6.0 に合わせてかけております。So quests, challenge log entries, and achievements requiring HQ items will be adjusted. なのでもうそのアクションの効果だったり効き具合だったりクラフトも同じですけど、はい、もうこれによって影響するすべては再調整を全部に対してかけておりますので、はい、もうこれもやっぱりそのさっき言いましたけどちょっとこの先10年っていうことを考えた時にここで一回全部スリム化をしておいて、ということの一環でもございます。So with anything that involves these HQ items that will become no longer available. So any actions, effects of actions, crafting, anything that is affected will be adjusted. Again, this is in preparation for more longevity and to look into 10 years beyond the release of Endwalker. And we wanted to kind of streamline things at this point. でこれらはちょっと経済影響もあるので詳細をですね次回のもう一回、行月のフィナーレ前にやりますよというプロデューサーレターライブの方で細かくどう変わるのかとかいうのを、お伝えしていこうと思いますのでぜひそちらをご注目いただければと思います。So this will affect the economy of in-game. So we would like to go into further detail and make sure we are covering and explaining what is all involved in detail. So this will be covered in the next letter from the producer live, which will be done immediately before the release of Endwalker. はい。こちらに関しては以上かな。はい。はい、では続いてメディアツアーが始まるので、ちょっとその他にもいろいろお伝えしておかなきゃいけないことを、お伝えしていきます。はい、お願いします。まずこれはちょっと落ち着いて聞いてほしいんですけど、
いいですよ言って、テレポと都市内転送網にアップデートがございます。まず一つ目はですね、テレポの消費ギルの変更についてでございます。So of course, with the media tour coming up, there are still some more information that we would like to share. This next update, I would like for you to make sure you're seated and just be calm when you hear this. But we would like to make an update and adjust the teleportation fees. ですね、今回両月のフィナーレではですね、光の戦士の皆さんついに月へ到達するということが発表されておりますが、このまま世界が広がっていくとですね、ほぼ全てのテレポが999になってしまうので、今後の拡張に合わせてですね、消費ギルの計算式を全て見直しをさせていただきました。Of course, with Endwalker, we are taking to the moon, and our world is expanding yet even further. So, how we currently have our teleportation fees, our max is at 999 gil. So sooner or later, all of the locations we need to teleport to will cost 999 gil. So considering we would like to make sure that we are laying the proper foundations for further expansion, another one of the elements that we looked at is the guild that is required to teleport to different locations. まず現状999ギルというキャップがかかってるんですけど、キャップを一回外してます。Of course, the current cap on the teleportation fees is 999 gil, but we are going to remove that upper limit. で、今までも内部計算的にはそうなってるんですけど、今飛ぼうとしてるところからその、テレポート先の距離に応じて価格が変わるっていうのをやってるんですけど、そこをさらにちょっと調整した結果が、こちらになっております。So we are going to adjust we've already had the calculation set up internally. So it is measured by the distance from point A to point B, or where you want to get to, and the fees are calculated according to the distance. And so right now, of course, there's there should be another element of the PowerPoint, but it's going to be adjusted as such. 結論から言うと、まあそのキャップを超えて1000ギルを超えてるところもあるんですけど、安くなってるところも結構あります。結果的に。まあそっちにね目がいっちゃうんですけどみんな。はい。Of course, with the level cap being, or not level cap, the guild, the fee cap being removed, you do see costs that exceeds 1,000 gil. But because we revisited and recalculated the teleportation fees, you may notice also that some of the locations have become cheaper to teleport. これなので飛ぶ場所から距離が遠ければ遠いほど可変します。これ固定の値ではないので。その言い方で通じるかな。So these fees will fluctuate depending on where you are and then where you're teleporting to. It's not a set number, like it's not going to be expensive to fly to certain regions, regardless of where you're coming from. これ今リストが出てるのは東ラノシアのコスタデルソルからテレポした場合です。はい。のリストです。So these numbers, please don't get hung up on the numbers. This is only measured from, we're flying out of Eastern Lanosia from Costa del Sol. そうなんでコスタでサンプルなんだよって言われると、ごめんメディアツアーでここしか開けてないからなんだ旧エリアってそうなんです。People are wondering, well, why Lanosia? Why the Costa del Sol? Well, that's the place we've opened up for the media tour, so that's why. なので主要になるところを無料にこうお気に入りとかで安くしておいて、そこへ中継してから飛ぶとめちゃくちゃ安くなったりするんで、ちょっと工夫をすると全然このギルかからなかったりするのでそうしていただけるとありがたいですね。
So because the fees will fluctuate depending on the distance, you might want to have like a favorited point or a location where you can teleport to for free, and then use that as like a connection point to get to whatever location it is. 例えばですけど、今これクリスタリウムが498ギルになってるんですけど、はい、クリスタリウムまで飛んでしまうとレイクランドまでは100いかないぐらいですかね。うん、はい。なので近いところはめっちゃ安くなります。So for example, say it costs about 408 gil to fly over to Crystarium. Once you get to Crystarium, Lakeland is right there, so it's cheaper than 100 gil. So again, it kind of depends on the distance. クリスタリウムが安い理由はですね、クリスタルタワーの位置を考えてるからです。クリスタルタワーから転送されるっていうことを考えると、なるほど。はい、クリタワーからは0円じゃないですか。なんでクリタワーまでの距離としか見てないんで安いんですよ。So the reason why it's cheaper is because, well, it's looking at the Crystal Tower as like the starting off point, and so if you consider the distance, it becomes very cheap. Like you're not teleporting too far. なので節約されたい方はちょっとルートを考えてもらえると良いかなと思います。ちょっと4桁インパクトがでかいんで、すげえ値上がりしたって見えるんですけど、実際この計算式によって安くなってるところも多数あるので、安くなるパターンも多数増えてるって言った方が正しいかな。はい。So again, you might want to consider the route that you're taking in order to save gil when you're teleporting. I know looking at a 4-digit cost for teleporting seems like a lot, but the calculation formula has been adjusted, and so it should properly like calculate out the sometimes the distance, depending on the distance, the cost would be cheaper than it originally was. So ちょっとこれに合わせて言っとくと転送チケットあるじゃないですか。はい。次回でお伝えしようと思ってたんですけど、転送チケットもちょっとオプションが増えていて、この値段以上だったらもう勝手に使ってくれ、これ以下は使わないでくれみたいな、細かい設定ができるようになったりしてるんで。なるほど。はい。But that also kind of affects the teleport tickets. We're going to save this for next PLL, but there's going to be different options for your teleportation tickets. Like it's some of them might be like free for use within any range of distance, or some of it is like this for a certain other distance. So there's also going to be like in consideration of these fees being recalculated, the teleportation tickets are also going to be affected. でせっかくの機会なのでちょっとコメントを見ていると最近始めた方とか、MMO が初めてっていう方もいらっしゃるので、どのちょっとコメント見ててもそうなんですけど、そもそもなんで金取んだよっていう方が結構いらっしゃるのでちょっと説明をしておくと、まずシステム、こういうそのギルをこういただくのってシステム側がギルを回収するっていう言い方をやっぱりします。これは僕も MMO 他のゲームも遊んでる時にギルっていうかお金回収されてんなみたいな、まず一旦そこまでお願いできます？So looking at the comments, and it might be because there are people who just started playing an MMO, but I do see that people are wondering, so why do we even charge a teleportation fee? So allow me to explain. With this system, of course, there's an element where we're sort of collecting gil.
モンスターを倒したりとか何かコンテンツをクリアしたりすると、ギルがシステムからこう払い出されてると思うんですけど、こういうギルを皆さんから回収させていただく場所を作っていかないと、皆さんの中のギルがただひたすら溜まっていくことになるんですね。でプレイヤーの皆さんから見たら、いや別にギル溜まっていくことでお前らが何が困るんだよ、なんで減らすんだよってなると思うんですけど、これみんなが超絶お金持ち、ギル持ちになっちゃうと、結果マーケットの流通されるアイテムとかがどんどん値上がりしていくんですよ。高騰、いわゆるインフレーションしていってしまうので、インフレーションを抑えるためにもやっぱりシステム側で回収させていただくギルっていうのはとても重要です。はい。So, for example, so we need a system where we're collecting gil from our players or from our residents of Eorzea, and then the system kind of collects the money because when you're defeating monsters, your enemies, they would drop some gil and you would collect money. And that's where the system is actually paying back the players. And so there needs to also be a system where the system collects back the gil, and there needs to be that flow of back and forth of currency between the players and the system, because if things just spat out gil and we just became all gillionaires, sure, from a player perspective it's fine, but if you look at the in-game economy, like the market boards, the pricing will become very inflated. And so as part of trying to keeping that inflation down, there needs to be a means in which the system collects the gil from players at certain times. でコメントでね、いやもう別にもうインフレしてんだろうよ今更っていうのもちょっとあったんですけど、逆なんですよ。これやってきてもなおやっぱりインフレーションしちゃってるので、やっぱりそれをやらなかったらもっともっとインフレしてるんですね。なのでとても重要なので、本当に皆さんには申し訳ないんですけど、やっぱこういうところでシステム回収させていただくっていうのが長くやっぱり MMO っていうゲームを運営していく上でとても重要なので、すいませんご了承ください。And of course, I also saw comments that say, well, prices are already inflated. It seems like everything is, the pricing is all inflated. But it's actually, this is despite the fact that we're controlling it with having the system collect gil from our players. So if we didn't implement any sort of system where players are spending gil, it would pricing or the market would be even further inflated. So it is, again, very important that we have a means for the system to collect gil from our players. So again, it might be something that could cause some frustration, but it is a necessary means. So I hope you understand. 最後に、はい、そもそもじゃあこのテレポタどこ行ってんだよとか、なんで金かかんだよっていうところなんですけど、昔説明したことあるんですよ。ありますね。このエーテライト網というのはですね、皆さんのエーテルをこう転送する高度な技術が詰め込まれておりまして、これが正常に動作しなくなるとですね、皆さんのエーテルが漂って知略を漂って帰ってこれなくなってしまったりするんですね。なので欠かさず皆さんのには分かんないところで結構メンテナンスをしてるんですよ、この世界の人たちで。そのメンテナンスにお金がかかるのでいただいてるっていうことになってます。はいですね。And I think people are still wondering about, well, why do we even collect a teleportation fee? So this is actually something that we've explained in the past, a long time ago actually. So the Ethernet, as we call it, is only working properly because of the proper maintenance, the regular maintenance that is being done for the network, or else people might end up getting sucked into the ether and drift along the live stream. So this maintenance costs a lot of gil to do. So hence we do require for residents of Eorzea to pay a teleportation fee. 実はねこれよう言うわみたいな感じに思うでしょ。
ついにオールドシャーレアンでですね、エーテライトを作ってる人たちの施設が出てきてですね、なんか内情わかりますんで、ちゃんとゲームリリースをされますんで、ご注目ください。60。はい。And some people might be skeptical about this, and they may think that we're just making this up. But I mean, we're traveling to Old Charlian with Endwalker, and those are the people who have created this Ethernet technology. So perhaps we can get more insight into the background and how these ether travel is implemented. はい。じゃあちょっとテレポはこれぐらいにして、まあ、これは見ていただくしかないかなと思うので、あとメディアの皆さんとかレポートをしてくださると思うので、そうですね、そちらをご確認ください。あともう一個、都市内転送網のアップデートについてお知らせしておきます。So first, I think that covers the teleportation fee. The media tour is going to happen soon, so I'm sure some of our media and/or influencers will be picking up on that in their coverage. Next up is teleportation and Ethernet updates, and so the Ethernet updates. じゃあちょっとユーザーインターフェース画面に出しちゃってください。あれ？こんな感じでございます。まるっと新しいインターフェースになってます。So the Ethernet UI, as you can see, has been updated significantly. これどうなってるかというと、とにかく今までのリストだと分かんないんですよ。一応カッコでこの辺とか書いてるんですけど、実際どこだよっていう。でちょっとゲーム画面出しちゃってもらえますか。はい。実機です。ただワンクリックっていうか増えはするんですけど、今ウルダ派です。地図が右側に出ます。開けば。はい。で、こうどこっていうのがクリックするとですね、右の地図が変わります。As you can see, the UI shows a list of the different locations. Previously, it was just a list of text. And I mean, we did put like parentheses and kind of show where it sort of is, but it is very hard to tell where exactly you're teleporting to within a particular town. And so with this updated UI, when you click on one of the items on the list, you will see that there will be a map displayed to the right of it. So you can see where exactly you will be teleporting it, to. So for example, we are in Ulda right now, and we're clicking on the different locations, and it would kind of pop up on the map on the right-hand side. なぜもっと早く作らなかったのかとかね、最初からこうすれば、もちろんおっしゃる通りなんですけど、大変なんですよ、こういうの作るの。本当お待たせしたんですけど。And I'm sure some of you are saying, well, why didn't you do this sooner? I wish it was like this from the beginning. And apologies for that. It is quite an undertaking to do something like this. So it has been a long time coming, but we will be finally implementing this. で、これ、選んで押せばもう一回ね、転送されます。So you're going to have to double click if you've chosen where you want to go. But yeah, once you click on it twice, then you are teleported to that particular Etherite shard. でこの辺なんだよなっていう場合、こっちだとワンクリックで地図上の簡易エーテライトをワンクリックすれば飛べます。And then you can also teleport directly to a particular location if you go into the map and click on the sort of simplified icon of the Etherite shard. これで、迷うことはなくなるのではないかと。We're hoping that would alleviate any people getting lost on which Ethernet location to jump to.
はい。ということで、都市内転送ものアップデートも合わせてお伝えいたしました。はい。さて、今日お伝えしておきたいその他のアップデートは2つございまして、はい、お願いします。まず1つ目なんですが、今自動ログアウトが、入ってます。30分。これによってちょっと一部の主釣りに影響が出ているで、なんとかしますというお話をさせていただいてたんですが、漁師の直感の発動に必要な魚の釣り上げ数、今何匹釣ってるっていうのがログアウトしても、データとして保持するっていうかなりスペシャルな対応をさせていただいたので、すいません、かなりスペシャルな対応だったので 6.0 じゃないとちょっとやっぱり間に合わないというか入れられないので 6.0 からこうなりますので、すいませんがちょっと我慢いただけると助かります。So there are a couple more updates, miscellaneous updates that we wanted to share with you today. One of which is it affects the fishers out there who attempts to catch the big fish. Now, as of 5.58, we implemented an automatic logout after 30 minutes of inactivity. And I know it affected a lot of you fishers out there who wanted to maintain fishers' intuition. And I wanted to do something about it. And so our solution to that is we are going to be making adjustments so that progress towards fishers' intuition will remain even after logging out. So the count of how many fish you have captured for a particular big fish will be saved as like data, even if you log out. It's quite a special or like a unique adjustment that we had to make. So I'm afraid it won't be implemented until the release of the expansion. But yes, it will be updated as of 6.0. 自動ログアウトがね、まだ継続かっていうちょっとお声もあるかなとは思うんですけど、全く外せるようなすいません状態ではなくてですね、おとといが最高人数、昨日がまたさらに最高人数、これがまた全リージョンなんですね。北米もそうですし、ヨーロッパもそうですし、日本もそうなんですけど、ずっと毎日最大数を更新し続けてるっていう状態で、本当申し訳ないんですけど、本当ね、半導体さえなんとかなればなんですけど、ちょっとワールドも今足せない状態なので、すみませんが続きます。で、当然これ 6.0 来てからもよりだと思うので、申し訳ないんですが、ご迷惑をおかけしますが、よろしくご理解のほどお願いいたします。And with that, I think people have already surmised that, automatic logout is still going to stay in effect even after the launch of the expansion. And I'm afraid it is. I'm afraid we're not in a position to sort of remove that restriction yet. We are still recording record number of logins, simultaneous logins. So, and this applies to all of our global regions, not just North America, Europe, but also Japan as well. And we're continuously sort of breaking our record of people who are logging in on a daily basis. So I'm really sorry if there's a way that semiconductors became more readily available even in this situation. Until then, we are unable to add additional worlds. So, and I think with the launch of the expansion, we anticipate more people coming in. So again, we really apologize for the inconvenience that this may cause, but yeah, I'm afraid we will have to continue with this automatic logout and whatnot. So your support is definitely appreciated. で、これに付随してですね、もう一個これはもう本当に申し訳ないのですが、お知らせがあってですね、ちょっと混雑、その 6.0 へ向けてのちょっと混雑
の対応を優先してサーバーの性能を上げたりですね、ダウンしないように対策をしたりっていうので、今サーバー班全員がそっちにかかりきりという状態でして、ちょっとやっぱり今のタイミングでデータセンタートラベルを開けてしまうと、さらに 6.0 でかなりやばい状態になりそうだということで、ちょっと 6.0X 以降にちょっと延期をすいませんさせてください。And then another, again, this is very unfortunate, and we're really sorry about this, but in order for us to address the server congestions, we do want to focus on sort of alleviating the congestion and also helping with bolstering the performance of our servers so that we won't experience any disconnections or servers going down at the time of the expansion release. And so we have the server team working on that element. So I'm terribly sorry, but I'm afraid we will probably not have the data center travel until this 6.x and beyond. で、まあちょっと生カメ切り替えてもらっても大丈夫なんですけど、まあ SNS でね、やっぱりこの機能を発表してから、そのデータセンター、論理データセンターが違うところで遊んでるお友達同士がね、会えるのをすごい楽しみにしてくださってるのをいつもまあ拝見していて、なんとかそのまあそれが来たら会えるね。まあでもそれが目的で僕ら頑張って作ってきた機能なので、やっぱりなんとか予定通りにお渡ししたかったのは本当したかったんですけど、今のままだともし仮にこのデータセンタートラベルで何か結構大きなそのものすごい人数が移動した時に起こるバグとかがあって、そのまま 6.0 でなだれ込んでいった場合、何かでサーバーダウンした時に何でダウンしたかがわからないとか、例えば復帰させるまでのその時間がすごいかかってしまったりとかする危険性があるので、今までのような拡張であればなんとかいけるとは思ってたんですけど、ちょっと今回はかなりリスクが高いということで、すいません、僕の判断としてちょっと先送りをさせていただきました。And so when we first announced data center travel, I saw so many people on the social channels really excited about, we're in different data centers, but we can now play together. And so many people looking forward to being able to play with friends that they previously were not able to. So we really wanted to deliver on data center travel as originally planned, but I'm afraid with this current situation and having data center travel available at the time of expansion launch, and thinking about the potential risk of a severe influx of people coming in, not just for the expansion, but people moving around within their regions and visiting each other on the different data centers within each regions. And say, for example, God forbid, there's some kind of bug that happens at the launch of the expansion and it gets carried over into the servers. And what if the server went down? We would have a very hard time identifying what caused the bug. Is it because of an influx of people coming in from the different data centers, or is it because the influx of just the sheer number of players that are joining new? And it's going to cause confusion. And say if the server went down for some reason, it might take us longer than anticipated to get it back up online. And if this were any previous, like lesser of an impact, or if it had been previous expansions, we may have been able to take the risk. But I think it's just right now it is a bit too much of a risk that apologies again, this is a Yoshida decision that I think we don't want to endanger
us with this potential risk. So apologies. We've decided to kind of postpone the opening up of data center travel. まあ、オセアニアデータセンターに関しては、まあもう完全にオセアニアというか、まあ物理データセンターで閉じてて、機材もそう遅れはしたけどギリギリ揃ってるので、以前公開したスケジュールから今大きくは変わってないです。それはもうどちらかというと既存のプレイヤーの皆さんにあんまり影響を与えるものじゃないので、そこは大丈夫そうです。はい。As for the oceanic data center, we are still pretty much on track for that one. It's a physical data center that we will be opening for that. So, of course, it was a struggle to get the necessary equipment shipped over and whatnot, but we don't have any significant impact or changes made to plans for the oceanic data center, thank goodness. And that shouldn't hopefully affect the existing players anyway, so. まあちょっとこれに関連してよくこの手の話をすると、はい、最近ねクラウドを試せみたいなコメントをね海外でもちらほら見るんですけど、目にしますね。And related to that, I've been recently seeing more and more comments, and this is not just Japan, but I've seen comments from the West as well, about, well, why don't you try out cloud? まあ我々14チームが、まあ、当然言ってないですけどやってないわけはなくて、実は2年前ぐらいに、まあ、2年以上前か1年半ぐらいかけて、はい、超でかいところと一緒にやってたんですよね。実証実験は実は1年ぐらいかけてやってました。So, of course, as Final Fantasy 14, we of course we have tried exploring cloud gaming, and we have already been looking at it. I think it's already more than 2 years ago, and we spent a fairly hefty amount of time, a considerable amount of time, 1.5 years, to test the cloud technology with a fairly major partner. 実はですね、やっぱり一番のボトルネックは、まあ結論から言えば、どうにもならなかったです。かえってサーバーコストは上がるし、ちょっと安定性っていうところもちょっと担保できなさそうだったので、現時点では。なので結論から言うとNG になってます。And there were bottlenecks, but just long story short, we couldn't really make it feasible, make it make sense to us. With the different assessments that we have done, it will have cost us more in terms of server cost. Stability would not have been like guaranteed, and various factors led us to sort of forego or just consider this a no-go opportunity. まあただ言っとくとゾーンサーバーと呼ばれているものの処理とかはいけることが逆に言うと実証できたんですけど、ダメなのが僕らがものすごいプレイヤーの皆さんのデータを超高速に安全高く扱ってるデータベースサーバーがあまりにも超高速に動作してるがゆえに、こことのつなぎがもうどうにも速度が出なくて、ここはもうでも解消しようがないんですよね。オーバースペックなんですよ、そういう意味だと。はい。But of course, through the extensive testing that we did, we were able to find out that zone servers can be sort of supported by cloud technology. That what was a bottleneck for us was the database server, which is a very high processing speed and high security, and because that had such great like speed as well as security, it's just connecting the zone server and the database server and having enough speed to connect those two was not feasible. And it was kind of like a
not overqualified, but like it was an overspec on that end. So なのでやった結果として、はい、僕としては覚悟を決めてですね、物理でそうですね、もう作っちまえばいいと、もう早いし安全だしって思ってるんですけど、このコロナ禍で半導体不足がすごい出て、ただ早くね皆さんに安定したものを届けられるっていうところがやっぱ物理の魅力なので、そこを当面は続けていくことになるかなと思います。はい。And so with the testing that we have done, that kind of solidified my resolve about, well, physical is better. In this case, it's fast, it's safe. Of course, we would love to continue providing stability and whatnot by growing and expanding on our physical data centers. But with the pandemic going on and with a shortage of semiconductors, the situation could improve. I wish it would improve soon, but I think for the time being, we still want to stick with physical servers. はい、僕からのすいません、お知らせは以上となります。はい、ありがとうございました。Thank you very much. So this is actually a wrap of the third and final part of today's Letter Live. これで本日の、プロデューサーレターライブのすべてのコンテンツは消化したんじゃないかなと思います。で、今日お伝えできてないこともまだまだあるのはもちろん分かってるんですけども、そちらは次回の方で、はい、Yeah, we are gonna have another letter live as Yoshi P mentioned earlier, and then what we could not discuss today was discussed will be discussed at the next PRL.